babiza abanye lapho babiza mawungizwe sibulise kotata, sibulise omama, sibulise abantu abatsha, sibulise uteenager, sibulise uSunday school. Ngegama lenkosi yethu uJesu sonke sitheni amen. Sizabulisa egama lenkosi uJesu amen. Sizabulisa egama lenkosi uJesu amen. Ukhena lungekathi amen lisalinde yena ake sabulisa egama lenkosi uJesu. Haleluya, haleluya ngapha, haleluya ngapha. Uzala kwaFulani izono zami zixolelwe. Jesus uYesu ke ndamamkela waxolela izono zami wadenzela isimanga uma efika ebomini bami. Siyambonga kakhulu ke uYesu. Ncwadi yokubhalwa nguLuka chapter number 1 Luka chapter number 19 verse 1 uzakufundela kwiSixhosa esidala uverse 1 no verse number 2 ufundela verse number 5 and 6. Sithandaze ngegama lenkosi. Wahlangula impilo yami uJesu uma efika ebomini bami wangehlukanisa nezono. Awukho umangaliso engiwulindeleyo onokuhlula umangaliso wokuxolelwa izono. Okwesibili, umangaliso wokuhlukaniswa nezono, ngoba ezi zinto ziyi-2 zingaphi namakholwa. Kukuxolelwa izono kukwenziwa njani? Abakhona abangakathethi kwezicala kukwenziwa njani? Kukuxolelwa izono, ngoba izono ziyaxolelwa. Senziwa njani izono makholwa? Ziyaxolelwa. Okwesibili, ezi zono xa ngabana zixolelwe uYesu ke abesele ekuhlukanisa nazo. Siyevana bathandekayo? Ayenze njani ke ngokuJesu? Abakhona bangathethiyo ngapha, and xa ungathethi ngapha ndizokuthatha uzothetha wedwa apha ngaphambili. Abesesenza njani uJesu? Yi-formula ye-salvation iyevakala.
Iformula ye-salvation ithi izono zixolelwa ungenzanga nto. Izono zixolelwa ngokukholwa. Siyabasonke taweni. Zixolelwa ngokukholwa kuYesu. Then ezizono xa zixolelwe uYesu abe sefika engena ngaphakathi. Ngoba lento yokufundiswa kufuneka uYesu angene ngaphakathi. Xa efikile uYesu ngaphakathi uthona utata ndimve shumela kwenye indawo uthi kwathiwa kumshaya esishunyayezo kwathiwa makafake uYesu wakhe nentsango enhliziyweni eyi-1. Uthi ke lo tata ndabe sekufaka uYesu kwathiwa mandimhlanganise nentsango yam ngaphakathi enhliziyweni eyi-1. Uthi ke lo tata wabe uYesu sengena engohlukanisa nentsango endanditshaya. Ngoba uYesu lo uyangena ebantwini. Xa ukholiwe angene. Xa ngabane fika akohlukanise nezenzo zakho ezigwenxa. Loo nto xa ibizwa iyonke kuthiwa usindiso. Ezo zinto zombini asizohluli ngoba zohlukenanga. Zingumqephe uqandiwe ukuxolelwa izono nokwahlukaniswa nazo. Oh Jesus. Consider Luke chapter 19 verse 1. Don't Luke chapter 19 full verse 1. Yes. Wale engena uYesu. Engena uYesu eJerikho. Ebanda eYerikho. Wesisi. Kwakhondoda ibizwa ngegama elinguZakeyu. Wale yona inhloko yababuthi berhafu. A chief collector. Wale isisityebi yona. He was a rich man. Wayefuna ukumbona uYesu. Wali a rich man. A wealthy man. Yafuna ukumbona uYesu. Ukuba ungubani na? Yayifuna ukumbona ukuba ungubani. Isikhosi esidala. Sithi isikhosi esidala yayifuna ukumbona uYesu uba ungubani. Sithi verse 5. Akufika kule ndawo. Wesisi. Wakhangela phezulu uYesu. My God. Wayibona. Wathi kuyo. Ngoba yayifuna ukumbona ukuba ungubani. Wathi kuyo. Izolo sithethe ngokwambuleka kwakhe uYesu. Wathi Zakeyu. Khawuleza uhle. Yehla kulo mthi. Kuba namhlanje. Lelwa kukulahlela endlini yakho. Ngizobonisa kwakho. Oh Jesus. Wakhawuleza ke wehla. UZakeyu. Wamamkela ngobubele. Ungabuhlala phansi. Evule. Inamandla izwi lakho linokuphila. Thetha ngalo busuku phila imihlola ngalo. Yes Lord. Nguwe libiyebo. Jesus. Xa kuthetha wena kuvela ulwandle. Amen. Xa kuthetha wena kuvela imimoya. Jesus. Ubala ubajesu ethetha nathi ngegama lenkosi yethu Jesu ngilimihlola phakathi kwethu ezizifanga egama lenkosi yethu. Thank you. Thank you, Jesus. Because ifango hendibele mkhulu ebukhosini uNkulunkulu kena. Ikhona indawo emthupheni omkhulu ebukhosini uNkulunkulu
ikhona indawo etiphele emkhulwini ebukhosini uNkulunkulu ikhona indawo isethuphele emkhulwini ebukhosini uNajesu sivala amazwi sivala amazwi thina sithandaze. Haleluya, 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 haleluya. Sivala amazwi alibeka igama likaJesu. Amen. Uthi nombhali kwakukhona indoda alibeka igama likaJesu. Amen. Kuthiwa le ndoda igama layo lalinguZakeyu. Alibeka igama likaJesu. Haleluya. Kuthiwa le ndoda yayinguZakeyu igama layo. uYesu kule ndawo esifunda kuyo kuthiwa wayeseJerikho, and apha eJerikho wayedlula. Jonga ndikuxelele, uYesu ebesithi xa efika endaweni, uYesu ebemenyezelwa, ngoba uYesu ebengafika endaweni ayishiye indawo safana. Now ke ngoku uJesu wayedlula eJerikho. eJerikho babekhona abantu abazizithwala, eJerikho babekhona iinhlamba uYesu waziphilisayo. Kodwa lo mbhali uthi kwakukhona indoda, le ndoda yayibizwa ngoba uZakeyu. uZakeyu wayeyindoda eyayiphethe amabuthi beshafu. He was a tax collector. Okwesibili uZakeyu wayeyindoda eyayirichi nemali nento yonke, ehlonitshwa lotata. Lotata wayenayo yonke into abantu abangayidingi emhlabeni. Imali yayibuzwa kulotata, yonke into abantu abayifunayo uZakeyu wayenayo. But ndikublesayo wombhali uthi uZakeyu wenza ngoYesu uba ufikile eJerikho. Uthi lo mbhali uZakeyu wavukelwa yindlala, uZakeyu wavukana nonqamo. Unqamo likaZakeyu wahlala lubembona uYesu. uZakeyu wadlula aphuma ngapheliso uYesu. Abantu abaningi xa befika kuYesu bafika bakhangela impheliso.
wakhathalele amandla yentando amandla wabashule bonke zalomhlaba yentando amandla wabashule bezalomhlaba wabashule imbane yayo. Oh, Jesus. Ngibona umboni Yesu. Bayashule bonke ayiphazayo bayasashule sisamaso babengapheli kwanjani babengambonanga awukabayazi nyaniso. Yes man, yafuna umbona yafuna umbona Jesus. yalibona ngemali enayo yafuna umbona yabhela isidima sayo yafuna umbona Oh, Jesus. yamkhangela ayafuna kuphila yamkhangela ingafuna imali kaJesu yamkhangela ingafuna ukutshekisha nguYesu sengathi yabona le ndoda ukuba utsheki minus Jesus ulize sengathi yabona le ndoda ukuba utsheki bambaye ngekho abunamandla yamkhangela le ndoda yafuna ukumbona. Afumbe yeva yabe sefuna umbona kodwa ukhona umahluko kokuva ngoYesu nokumbona. Abantu abaninzi bayeva ngoYesu babe sebejela inkawo bengambonanga. Abantu abaninzi bayaxelelwa ngoYesu nabashumayeli bakhonze bengazange bambona. Baninzi abakhonzayo nabo bayama apha bathi basindisiwe kodwa bangahlangani noYesu. Baze ngaye wabanika imoto baphelela kwimoto. Baze ngaye wabanika imizi baphelela kwimizi. Nangoku kabefakaza oko bathetha imiboniso abadluli baye ku-salvation. Hallelujah. This man yafuna umbona yafuna umbona nabeze abafana bayithukhane zathi aphambi yafuna umbona yafuna ngoba uYesu apha ngumntu lo Oh, Jesus. ngumshumayeli lo Amen. nguYesu lo abantu before ngumshumayeli lo nguYesu lo nguYesu lona Jesus. ngumshumayeli lona. Abantu abaninzi baphelela apha. Umshumayeli uyaphunywa ukuba makathethe ngalona. Afike umshumayeli ethetha ngoYesu. Abantu abaninzi abadluli kumshumayeli. Abantu abaninzi baphelela kubashumayeli babo bengadlulanga. Baninzi abakhonzayo abahlukaniswanga nabanyala. Baninzi abakhonzayo bayatshona bekhonza bayahlalisana bekhonza. Hayi babathanda bayahlabela bangasekho bekhonza ngoba baphelele apha. Baphelele apha abahlukaniswa nento zakho. Baphelele apha abenawo amandla obekhaba zingafuna kuwona.
kuyashulapha. Yena kuyashulwa Abashumayeli. Jesu. Ngoba Abashumayeli xa uphakela kubo bazaphoxa ngomso. Mighty Jesus. Yabona John, ukuphelela apha awazuli sizaphoxa uzawukhulula singabikho. Oh, Jesus. Uyabuyela ephileni yakho uyakhulela singabikho, uyahlala singezi. Oh, Jesus. Uyabuyela emasikweni, uzabuyela kwizangoma, uzabuyela kwizinyanya zabowenu ngoba uphelele apha. Abahlalayo kule nto esiyo ngabadlulileyo abaphethela lomhlaba, ngabadlulileyo amapostoli, ngabadlulileyo amaprofethi, masimu Yesu wabo. Jesus. Abantu baseSamariya bezi intombi yomSamariya ithetha ngoYesu. Jesus. Abantu baseSamariya bathi intombazana yima ke siyosibonela ngathi. All right. Jesus. Sintoni yosibonela? Amen. Kodwa kamshimshumayeli abantu baseSamariya Oh, Jesus. bashimshumayeli Amen. bathi sintoni yosibonela? Asifuni ukholwa ngoba sive ngawe, bathi sifuna ukusibonela. Ngubani lo? Ngubani lo owanyelwa yimimoya? Ngubani lo owayekhamandile? Ngubani lukhoyo? Ngubani luhlazo bakho? Sesibone Mighty Jesus. Oh, yes, Lord. kuphezana sadali yewaseSamariya wathi abeshumayeli wandikhalisa nakumntu endixela into endakhe ndazenza engapointi yena. Amen. Ngoba isixhomekeke ebantwini, abantu namhlanje balisa bona, abantu namhlanje balisa amagama wakho ukubudiphethe ebantwini. Abantu bazaphoxa. Oh, Jesu. Aba bantu bathengisa i-oyile babeqale bashimona uYesu bayohlukanisa impilo sonke. Amen. Aba bantu bathengisa amanzi, abanye babo baqala njengathi bahlula indlala, bahlula indlala, bahlula imali. Uyabona John, njalo nime phambi kwakho, you never know ngomso nje ngithetha ngini. Ngomso nje ngibuya ngikubhayisela amanzi. Njengoba lapha angithembanga mna, ngibanjwe kulo, ngibanjwe ngumusa wakhe. Kodwa ubona ngifuna ukuyohlukana nezona, angithethi ngabungaka. Ingoba ukhona ndibambileyo, sikuzo sifika ndibambe. Jesus. Hallelujah. Amantombi mahle mani, nawe lapha siphuzana mahle. Intombi ngento bathi ngafuna iimpahla zawo, ngebanjelwa, ngebanjelwa, ngebanjelwa. Njana besalusha phandle, amantombi asemahle, kodwa ngebanjelwa. Uyayibapha intombi zabo, uyayibapha umhlala, uyayibapha. Mighty Jesus. Thank you, Jesus. Unbelieve. Ufika umpostile yakho esithi ngifuna ulala nawe. Unbelieve awulahle ithemba. Unbelieve noma lubeshumayeza angathi ngomso ngasephezulu. Unbelieve unyakazi uhlala edoleni. Unbelieve unyakazi isho ngabaprofethi. Sengathi ubona uRuthe esithi Ruthe mamela
kuthatha ibhozi kuRute athi Rute mntanami le nsimi oyivunayo thatha amehlo wakho abheke kule nsimi wayeke abanye amasimi Rute noma tshebile wayeke noma mahle wayeke hlala kule nsimi kuyahlalwa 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 Singapha uzakele weza khapha hayi lapha kodwa yathi ngifuna ubona yona sibona lo ngoba sisi bokuqhemekeke kwaba aba bakhehlamele aba babiwe imali aba isithemba aba ngomhlobo ngakuthikela aba nangoku bathilile aba esitaweni zabamisa bona meditation noba uyangena endaweni yakho ufika kusotelela ufika fotile lo ngisibuzoba inoba yena uyesusa njani xa ibandla lakhe lizothandaza yena kubekho umntu ababonisa yena silonapha sizoniyeza uprastu makaphule kubungubani ezakayafuna ukumazi kubungubani sangafuna ukumbona nje pha wayahlala ukumazi ungahoyi isisman kubani belulanyela imimoya kubani beluthiwa ndlela ilikhulu livuleke kubani nalo amehlweni akhe kutshayuza umlilo kubani nalona umvuzo wakhe ngowegolide emzazeni wakhe akuphola ngamabili Hallelujah. Oh Jesus. This man had the revelation from God. Ukumbhala imfitshane ngokwesithombe kodwa safuna ukubona kunjalo kodwa kalinendimbane ngoba nansi indimbane ungayibona iphethe ibhayibhile iyakwazi umsipha angabonakali kodwa wayesiphe indimbane ayayayaya ngoba abashumayeli bathambile bangakusiphi ngamboni and futhi ngenxa yemali yakho bayakuyeka uhlale emanyaleni wakho bayakuyeka uqine ngoba aba bathenga i-membership ubeka abadleli bakudwale sakayithethi inyaniso bathenga iminikelo bathenga izishumi bathenga imali yenu abathethi ngaloma mfihlile ngoba lona efikile univula imondo bathandi benza isithunzi lapha ungayibani sikumele phezu zisithunzi kukhona iminikelo shumani noma usindiswana shuma noma ukholwa shuma noma uyahlalisana shuma this man ngiyafuna ukubona kuthiwa yasipha indimba enkosi yami yasipha ayebo wafihlanayo kodwa kuthiwa lanto yayinesidima ihlonitshwa yindawo yayinesidima ifundile yiba nempitsha esitsheni sikhona mthi yiba nempitsha indoda ehlonitshwayo nansi indoda ihlonitshwa igwenqela mthini kubhale ndoda yagwenela yihema ngohlobo kwindibhalo bifuneka itawa ophanza kuyo ingabi phansi kwento ngaphansi kwayo ileveli yakho yakwemoya dlula kawena moya yemangaphezulu ujongile ezantsi wejiji bakufa wenza njani nawe hayi wenza njani na wena siphelelwa
ngamandla nje ibangase singabuyisa uthi hayi madigibele angisakhona phansi kodwa ngihlele bajukujuku nangalampu. Haleluya, haleluya. Saseseyase, saseseyase, saseseyase. Yes, my Jesus. Kuthiwa edlule ngahlala phansi kodwa edlule afuna ukumbuza kunendoda endiyithandayo ekuthiwa u-Absalom apha eBhayibhileni. Kuthiwa u-Absalom wona kuThixo wona nakwinkosi yakhe uDavide. All right. Webuya uDavide inkosi yakhe yaba novelo ku-Absalom yathi Absalom uye eGeshuri. U-Absalom ehleli kwilizwe lokona iGeshuri, kwilizwe labantu abanganaThixo, kwilizwe lobubi eGeshuri. Wabiza wazikholinga ethi Absalom ndiyazixolela izono zakho. Wazikholinga u-Absalom wayebulala umntakwabo. Emveni kwexesha wazinceba embizayo ethi Absalom noma wonile mntanami woza phuma eGeshuri. Wafika u-Absalom endlini yenkosi wabekwa kwitafula yenkosi njengomntu ezobona inkosi. Wabekwa etafuleni wanika ukudla komntu ezobona inkosi. Watendwa walaliswa kwibhedi zomntu ezobona inkosi. Wanikwa bonke ubunenewu bomntu ezobona inkosi. Ayayayayayay, kuthiwa ndiyahlala phansi inkosi uDavide yazifihla for 2 years. U-Absalom esitya kamnandi etafuleni yenkosi, ehleli kamnandi etafuleni yenkosi, kodwa engayiboni inkosi yakhe. Endazi isikhalo wakhala u-Absalom wathi bendisisa le nto emakade eGeshuri kanti ubuso benkosi andizibubona. Hayi, akonela kukudla kwakumkani engayiboni inkosi, akonela zinto zikakumkani, akonela kubumele bomntu ezobona inkosi. Wathi bendiyifunayo ngifuna ebusemayo, ndandiphitsha le nto eGeshuri kangakufuna ubona ebusemayo, ndandiphitsha le nto eGeshuri kanti ndifuna inkosi ndingambonanga. Walakazi sihlala njengalakazi mjongisise ikhangele sihlala nje sibonakiswa ngamaxethuxethu basebukhosini. Sibonakiswa bubumnandi basebukhosini. Mkhangele uphi iphi yona abantu bandethela izandla uphini yena uphi yena iphi yona inkosi. Bendiphitsha le nto ezonweni kanti ubuso benkosi andizibubona. Bendiphitsha le nto emaniyaleni, bendisisa le nto ezinyakeni zomuntu kanti uJesu uzazifihla. Inkosi nje mcela wena bonakala nobutyebi bukho nobibala ikho noba ndingafa ndingasandihlupheka kodwa yena engakumbi noba ndisiphanga noba yena engakumbi ubhityiwe wamele bayafikile. Jefa sayigqibezela yona imithi wafuna ukumbona ukuba jona wayengafuna ukumbonela nje, wayefuna ukumbona ngoba xa umbonile ukukade vuma izono zakho ngoba uyesu sisipili tatu setata. Xa umbonile ufika besisipili. Oh Jesu, xa ungambonanga kuhlala namanyala wakho.
izinto zakho. Uthi nokuthi ungaziwa ngobusela uZakeyu umbika kule ndawo abhala kuyo. Uthi le ndoda yayisisitshebo le ndoda. uLuka kathi uZakeyu wayisela. Kodwa uLuka xa ebhala uqala wabona uZakeyu etyebileyo, etyebe ngobutyebi bakhe. Kodwa xa sifunda uverse number 6 uZakeyu wathi asekumbona kwasuka into ethi ndiyisela. Kwasuka into ethi ndiyisela. Ndiyavuka kuZakeyu. Kwasuka into ethi tyhini ndiyahamba. Kodwa uZakeyu wathi Yesu esahlele etafileni uZakeyu wakhupha izinto ezibileyo. Wathi ezi zinto ndinazo ndazifumana ngobusela. Ezi zinto ndinazo ndazithola ngobuba. Ayayaya xa umbonile, xa umbonile. Abaphela namhlanje wambona abona indawo. Yile nto entsoba umbali ugovernment uyacomplain Eskom uba ikhampani Eskom iphelelwe imali. Nabazalwane bayabaleka abantu ababumbaleka Eskom. Ngoba into abantu babaleke ingoba ngabazalwane abazitawa abambonanga yes. Bafutha kangaka yafika ibubileyo alwe ngombane otshetshiweyo. Udumisa kudumisa ngamaqhinga ngabantu abangambonanga. Senesiyoba i-conference uyothenga iphepha kagqirha uyoxoka kwagqirha uyozigulisa ngabantu abangambonanga. Bathatha izilima abambonanga, bayaprofetha abambonanga. Ngoba if ndingakwagqirha ndiyothenga iphepha esihogweni xa kubalwa amaxoki nam ndikhona. Ukukhoka kuyalingana. Sizokhipha itawe, itawe linenzisa ezi zinto. Ingxaki nazitawe yiyo liniyeka lithenga amaphepha, yiyo liniyeka litshwebe imali. Itawa sizayilahla ngaphandle nakuthasi xa uhlangene nobane yami. Asibetha lo intombi zakho ufika esikolweni. Ufika esikolweni. Xa ufika esikolweni ucoba esikole beuniversity ubusungene sokulale necomplete. Hayi xa ufika umbonile uthi sikole nawe university uba lena indlela luthola ngolana andizi. Ukhathe lapha xa umbonile. Ukhathe ngabi nanto xa umbonile. Ungubani xa yaphulakile awuhlali ngobuke. Xa yaphulakile awasibaye ezinika abanikazi bazo. Yaze into ingxaki uvele kakhulu konke ngoba abantu bakhonza leKhalvari. Khona leKhalvari. Khona leKhalvari. Ubuphangele esibhedlela phaa kwakhe msesibhedlela. Oh Jesus. Ubuphangele esikolweni phaa kwakhe nje ngumzi wesikolo phaa kwakhe. Ugcwele ipleyiti azibileyo uvuka nazo uthatha izilimi nazo. Abangamboni sizomemeza ibukani ibukani ndiyakubudwa ibukani nalezinto nasenhlanga kofusa zeJohane ubuJohane elizwe elaphendula Jesus
Sabuya. Yabona, ngingatshumayela ngishumayela. Ngilukhulu amasibuya xa uguquka. Bememba ngishumayela. Siyavana makhona. Bememba xa umbonile. Yabona xa umbonile. Ayishinga yena ngithethayo. Amen. But ingxaki kwafika umuntu kuwo oyengxamele ukokha icawe yakhe. Walisa 32 weeks ekungxamele. Kule ntente ayimisileyo yama. Kuthe iseneveki ibili. Wabe sebeka ibhena yakhe. Ungekangena nguJesu. Wabe sebeka ibhena yakhe. Selekunika i-membership form. Ungekabi yomemba sezulwini. Yiyo le language ungayi-understand. Ngoba wanika i-membership yecawa. Ungekayiniki yasekhaya. Ngoba sisekurejista. Amanye ekhaya. Benazinto abazilahlayo. Uyalahlwa. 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 Wangxanye. Yangxanye. Ngoba kungxanyela ukugcwalisa amacala. Kuyangxanya. Ngoba yiyo le language ungayishwayo. Ingxaki wangxanyela. Sinjengoba sizoba i-3 months apha. Sizokoselela. Kukho into ezawutshisa mani. Xa efikile uYesu. Kukho into ezilahlekayo. Hayi. Uthi Jesu uba ngaba. Nkosi yam. Uthi Jesu ubane sibethanda. Ukundilandela. Mama makazincame. Alahlekelwe. Enze njani abakholwa? Alahlekelwe. Walahlekelwa yintoni wena? Yintoni oyithandayo eyalahleka ngenxa kaJesu? Yintoni oyithandayo eyathi xa kufika uYesu yalahleka? Walahlekelwa yintoni? Hallelujah. Siyathandaza. Thetha nami. Thetha nami. Uzihlambe izono zami. Izono zami. Thetha nami. Uzihlambe izono zami. Uzihlambe. Jonga ndiyafala. Kodwa le ndoda ukuze ke uhlaka Yesu. Malane nje umbona. Kodwa yakulalwana nje simani uxela inyani. Ngoba xa ifikile unenyawo nenyani ngefikile. Wathi imani wamisa. Wathi imani. Imani ixela inyani. Ngoba kufika uYesu. Wathi xa kufika uYesu. Wanika imani ndixele. Wathi uyabona into endinazo ngazifana ngobusele. Wathatha into nazo. Wathatha iCalvary. Wathi ndinika abanikazi bayo. Funda uverse 9. Funa ubone something before. Uzothandaza mfokadekethe. Funda uverse 9 yedwa. Ndifuna nje sifanele thetha nami. Thetha nami. Jesu. Uhlambe izono zami. Lendoda yafuna ukumbona. Yafuna umazi uma ungubani. Kuthiwa uYesu waya emzini wayo. Wangena kumzi womunye. Kuthiwa uZakeyu wathatha into azibileyo. Usiyavana? Wasinika abanikazi bazo. Ngoba xa ifikile uYesu intombazana ibithanda amadoda. Ilahla amadoda wayo. Ilahla amadoda ayo. Umfana ebekade sebe into zabantu. Xa kufika uYesu uthatha into azibileyo azinika abanikazi bazo. Xa kufika uyinothi icawa xa kufika uYesu. Uba ufika uYesu, uba ufikile
abantu omakhelwane wenza uxolo lwabo. Makhelwane wenza uxolo kunye nomakhelwane. Verse 9, wenza uxolo ifemeli yakho, wenza uxolo nabantwana bakho. Ayifikile uphethe inyani, akumntana wakho wakhombise ngemvuye. Amen. Ngoba umntana inyani, mntanami ndakuphatha naku utatako ngumnqila wena wakhepho nemali wena. Xa ufika uYesu uba nenyani. Amen. Isalvation enjani le ikuphilisa uphethe ngemibi uxokile. Xa uJesu efikile uba nenyani. Thatha umntwana kumbeka apho uthi mntanam ndakuxokela ngotatakho, naku utatakho wenyani. Wathini uYesu kuZakeyu emveni bebelahle ezi zinto? Namhlanje wathi uYesu namhlanje kuvimba akathanda uYesu uZakeyu engekalahli. uYesu malane walinda uZakeyu walahla, wanika into zibili abanikazi bazo, wabe sethatha la mazwi Yesu waphila. Namhlanje kufike usindiso lusibizo. Jesu namhlanje lufikile usindiso. Oh Jesus. Namhlanje Zakeyu lufikile usindiso. Namhlanje Zakeyu lufikile usindiso. Jesus. Lufikile. Anothi dawa, not inkonzo, kodwa Zakeyu namhlanje lufikile usindiso. Oh Jesus. Lufikile njengathandaza mshakaphela. Lufikile. Lufikile. Masibenge nyawo zethu kuvala amehlo. Lufikile. Yafuna ukumazi uba ungubani. Sesiyathandaza emalanga, siyathandaza abangcwele, siyathandaza. Ndinamazwi amabini amathathu ndirhalela nje sidlule kuwo sesithandaza namhlanje emalanga. Ithi iBhayibhile nendoda ayafuna izinto ezininzi, ayafuna imoto, ayafuna ukusikelelwa ngemali, kodwa ayafuna nje ukumbona. Ngoba ukumbona kudlula ukusikelelwa ngemali. Siyathandaza abantwana, siyathandaza ententeni. Ngoba ukumbona kunamandla apha ekumboneni kwakho uYesu. Ngoba uyabona izikona ezinye izinto ongeke ukwazi wena ukuzinqoba ngokwakho, kodwa kufuneka ufike kuye umbono. Amandla okunqoba, amandla wesono nokuqhubeka ukuhlala ukumvesa uKristu alapha ekumboneni uYesu. Xa singekamboni angeke sikwazi ukunqoba. Sibuya sihlabelela sithi singamanqobi, siyanqoba. Athi siyadlula ezintweni ezinzima, kodwa njalo sihlala sinqoba. Sathandaza. Ayafuna ukubona zonke izinto esemhlabeni, kodwa ayafuna udlula imbono. Abaphi namhlanje sithandaza nabamalanga bathi sifuna ukumbona. Kudala simamela kuthethwa, kodwa namhlanje Jesu ndiyenzeka imboni. Ndidlule kwezi zinto zalapha, ndimbone uYesu. Ngoba akuncedanga nto ukubona abashumayeli ungambonanga yena. Sathandaza. Uba ukhona apha ententeni namhlanje sithandaza, phakamisa isandla sakho. Funa ukumbona. Ndiyafuna ukumbona. Lula isandla sakho. Siyathandaza. Funa ukumbona. Nansi namhlanje ndifuna ukumbona. Ayikho into endinqwenela ukuyibona ndisaphila emhlabeni. Ukuphila kwam ndifuna ukumbona uYesu ndisaphila esentsukweni sam sobutsha bam, esentsukweni sam sekubhukeni kwam. Ndingagugi kule likhekwa elingambonanga uYesu. Esentsukweni sam sokudala ndibe ndimbonile uYesu. Phakamisa isandla sakho. Yakukwazi ukunqoba kwakho amandla.
ukumbona uYesu. Abaphakamisa isandla, ulandele isandla sami usengaphambili. Sibe sesithandaza nawe. Ngifuna ukumbona, ngifuna ukumbona, ngifuna ukumbona. Ngifuna ukumbona, ngifuna ukumbona. Zangaphambili isandla sena. Izangaphambili, zangaphambili. Wena phakamisa isandla sakho ungaphoswa ukumbona uJesu. Ngoba uzawathalela amathuba adlulileyo. Siyathandaza ungaphoswa. Ixesha lokumbona uYesu. Imeko isavuka. Ngoba ithuba olinikwa emhlabeni inikwa ithuba lokuba umbone. Ubone ukuthubeleka usaphila. Sibe sikhona izinto ezenzeka ebomini bakho. Isayine ukubonisa ukuba kahle wena awudinwanga ngoba ucwela apha emhlabeni. Kodwa uThixo ukudinela into yodwa ukuze umbone uYesu. Umbone. Ungaphoswa.